Halo Gus Baimon, no problem. Rarabin, say hi ke Sofau, Sindram, no blaki no. Dek batamu dek sari-sari, bagurawa semalam ko, sabanaran ca nagigi balimpi, iduang sagadang sumbe boto. Itu balimpi gigi lagi sayang. Di uni itu melimpi, dia udah balapia gigi udah. Kalau cocok kami berdua dia melimpi dah wak balapia baby awak. Iya. Bantukan tuput. Untuk kuntilanak. Takut orang jadi hilang gigi belimpi uni itu macam dia. Gigi uni itu sila takut jadi apa ya uni itu. Dan akhir-akhir nak kamera takut orang. Besar kan. Jadi lah bantu. Nampak baru kat dalam tu. Kolah namanya cik dua baru sedang. Apa pakai skincare glowing? Merek skincare. Indak bisa sen lega. Nanti galak orang awak satu lah galak. Celik masa nak ada galak. Tengah malam pada balik. Pada buah mbak di lawi di pantai pada sepuluh. Dek pada udah sebenarnya cak apa skincare bapakai semalam ko. Mencari muka udah nang glowing lah muka kami dibuatnya. Dek nan mencari nampak sayang lama buat denai sejak jago. Dia sadaba kandak lagu rawak sadangko. Lajar lihat dia magi badak berkecen pakai masker unko amoy. Duduk mama dinan pandai dek kareson dan akan juang. Skincare apa nama bapak dek glowing bana mukonya udah. Skincare di Bali dari siapa? Ada adik apa pakai pulo? Biarlah dia biar orang sudah mencari ganti. Skincare.
Mau Pak kurang itu mau undang kemari. Dia apa-apa tolong dangakan kini kami bakato. Asikin cara dia pasangan lah bentuk pocong ku amoy. Oi mak akan duang. Bagurawa malam kini biarlah badendang nyuwung. Rancak bodak bodak nomor 5 dia barilah biar bak candu urang iku. Oi mak akan duang oi. Esikin cara namanya bada tiba di muka bentuk pocong bacarai saja melawa adik rancak tepi pembohong. Hai mak Aduh orang bertanya kebakinan di tengah kulai majando. Amer ketehi kerapa bapa kecikal kerepohon. Ai ma ari habai. Ku tak tahu apa artinya sebab diriku orang Minang. Mereka nehi kamu janda dek iko ketujuh melade abang oi. Dia merek bau jawina. Sio orang bulu kaso orang gilo nanu undang. Oi bayi suak jadi bau inyo pangadu ini orang. Oi mak tambah lah badak si kincer agak 2 gosok jadi 2 olah jale si mintu encer dek kawan batumbuk. Mau kasih ambo tadi simen untuk apa pemasang batu ko nyencer tu nak mu ada pasangan lo atau memplaster mo ya. Okey cek lain. Tapi minta nak lawak-lawak tadi nak kalau serius bisa menangis kok. Ada ulama badak si poncer itu anak semalamku. Ai baris dia balikan dan poncer nak telkom manawak badu mak akan dua adek di mana abang di sini itu awak ko badu. Abang bujang dedek tak balaki maelo bau wak badu. Oi mak akan Udah bodoh orang India nehi aja tuh lagunya. Alasan tuaknya orang gila sadia lepe balanyo. Oi mak akan nan marapi ina monyamunwang oi malati mangko baraso apu tasera sera oi
sagadang gunung kiro limau nan urang sao antawara iya beku kepaluan oi oi ma akan duang oi labang kak kepalo sagadang limau larus suarenai mencari ano bisiko denai mangkori sau sabantu sudah kami tenju nampak de ambo de ulah si kincer kasih kincer baraya matu di buenyo ada ulama oto ceper lakan negar dan di buenyo ene ma akan duang oi piala kami nak balogu oi bakonda asamo disopui de urang anak nan bapangku de uni tonggak na bapak gui oi ma akan duang oi natakana labasabui dang ade kareson sama lamko mangko nyotonggak na nyopagui nyobayangan may makson pulo Lai kuni sedang marando dek masoniku lain ndak ko babini Japang uni namu ajinyo mungkin setiap pagi melo borunya awak ranca dia muncul urua maurang namu jauhinyo jandi sangko burua melo barua kuliah nak dan deinyo ayu panyo 30 kok balapia mak mungkin kilap dewa ciek nan maruswa sayang ko indah dalam hati akan duang ay bakanda asamu di dana ay bagurau manjalang subuah udah mambi ayah aku wapir yang tak mangga udah dua dia kiasa doa ke anda unilai kamari sabanya itu orang nantaga unitu nampak yang tinggi akan duang Aduh bajilbab hijau, jo bajilbab hitam mungkin enggak marando laka duanya. Seinyak lai sadang idik surang lai ko namu auni joinyo. Jadi lah manis tukang organ de inyo kini lai marando pulo. Dek mencari awak nantenggen mungkin udah nani belakang inyo sedang marando. Dati marando tanyo cina. Oke DJ, tunggu-tunggu sama klasik degi pelayaran cik dulu. Nanya Ibu Rina dosen. Serius Leo. Nah, laga habis kan?
Bamulo asa mangkota jadi melati gunung Krakatau de ombak melati yang tinggi jatuh ke bumi pacabala malahan bumi menjadi duo sabala jadi pucuk Jawa sabala jadi ujung Lampung itulah merah Bakauni rang sikoi mula kerusak dalam hati oi kok dikana masana lampau kamambue batin manangi bias surui denai salangka pada mambue atibo luko hati ku tambah parah biarlah jarak jonan kanduang ne punya orang nanti remagadang di bukit tinggi di boko tetagak lumbuang rumah raminang wakiroyo sajada ulu dipikiri barasonia indak kalan suang taga de ati kareju anai oh lalaya Orang banyak nambe bawalia, bakanda ala disabui, lama calia orang basamu, derang banyak dangaran pasan, lara dua wa deman calia, Allah basigan tuang basigayui, lasa bantu cikaria oto mungkin niku karanti, Kakurataji ndak masuk ke dalam pasar dalam daerah Mariaman Narina Sadang Kukuaduo orang bulu kasoi indah ado sampai hati ado anak
dape ati la jawa mangkota kana derame baru dekan luangan nangan kayu ane oi la lai asamu baju awai jadi pantunan jula bini urang laman aku sajonya sama lambok itunya ada di galanggang kalau di siku punya kita ilalai kijap lababam dede kok bantu iku nang kadikijo mungkin tabalia ince matoyo kalau naniko kadibao sebelum mati ya lo makubuan Kapelayar hancu bola danga kandak nak samu didendangkan uduk lauda dinan pandai dari babini sampai ke Namarando lai datang inyo kasiko oi na panjang sumui na maju jawai oi nana baju hijau na panjang sumui cubola dangai iyo mangari-ngari lah sumui udah mintalah sesumui udah gati gualai untuk kapirek pai badendang batanyo inyak kabake inyo lain na panjang sumui sedang marando ledai iyo beku awak dikajar bini nyodang Allah disuruh adik bini udah itu tanda takwi jawini eka pulang mengasuh juga adik adik terima pasal tiba ke diri badan abang ibarat dangu di tengah sawah kok indah bana dia unik kakandang itu rela
Terima kasih.